Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Wéi gëschter scho gesot, erziele mir iech haut eppes iwwer Fliedermais a wisou d'Fliedermais Hecke brauchen. D'Hecke sinn och ganz besonnesch wichteg fir d'Fliedermais, well si do éischtens hiert Iessen dra fannen an zweetens well si se brauche fir sech um Feld kënnen unzepaken. Dat heescht, sou wéi mir zum Beispill ganz gutt eens ginn, wa mir mat verbonnenen Aen an engem Haus wëlle goen, well mir eis ëmmer iergendzwousch kënnen upaken, an der Strooss awer zum Beispill fält et eis schwéier, well mir näischt hei hunn, fir eis unzepaken. Voilà, de Manna fennt et ganz liicht fir heibausse mat verbonnenen Aen sech erëmzefannen, obwuel hatt net heiheem ass. Hatt kann perfekt sech unhalen un den Géigestänn déi do sinn, genau. Voilà. Wougéint hei an der Strooss fält et dem Manna däitlech méi schwéier fir sech z'orientéieren. Kuck hei, 't ass wierklech wäit bis bei deen nächste Bam fir déi aarm Fliedermaus. Well d'Fliedermaus éischtens nuets, also am Däischteren ënnerwee ass an zweetens och net ganz gutt gesäit, muss si quasi mat den Ouere gesinn. Dofir schéckt si mat hirer Stëmm Schallwellen aus, wéi een hei um Bild gesäit, a wann de Schall vun engem Objekt, engem Bam, enger Heck oder och eppes Iessbarem, wéi engem Matt, zréckkënnt, flitt si entweder dofir dovu fort oder si flitt sech hiert Iesse fänken. Dat heescht, d'Fliedermaus brauchen Hecken, fir sech drun ze orientéieren. An domadder hu mir och e Spill. An d'Spill heesch Fliedermaus Matspill. Fir dat Spill musst där ee Kand auswielen, dat Fliedermaus ass. Da brauche mir dann nach, deemno wéivill Kanner matspillen, zwee bis 5 Matten. De Rescht aus ärer Grupp mécht e grousse Krees an wäert an deem Spill Beem oder Hecke sinn. D'Fliedermaus kritt d'Aan verbonn a muss dann am Krees versichen d'Matten ze fänken. Dobäi muss si de Prinzip vun de Schallwelle, wéi d'Sylvie schonn erkläert huet, benotzen. Dat bedeit, dass si wärend hirem Fluch de ganzen Zäit Piip piip rifft an d'Matte mussen doropshi mat mat äntweren. Fir déi Echoordnung komplett ze maachen, muss de Rescht vun der Grupp, also déi Beem an Hecke sinn, d'Fliedermaus warnen, wa se aus dem Krees wëllt goen. An deem Spill muss d'Fliedermaus gutt nolauschteren, fir hir Matten ze fänken. Vill Spaass Kanner beim Nomaachen! Muer erkläert iech Françoise ganz vill Interessantes iwwer eis wonnerschéi Päiperleken a wisou si d'Hecke brauchen. Äddi Kanner!